Matiin. Matiin. Matikan. Nanti feedback. Jelek nanti disorot. Tes. Lah. Joshua belum datang ya? Belum kayaknya. Nah. Dua aja situ ya. Situ aja ya, seolah-olah gitu ya. Mana nih?
Salam, Shalom. horas madita sudi. Paralado hagapi keburan baru pasaton. Selamat hari Minggu mari kita. Terlungubi dongat sapor siaon namang huton par minggu di bagas saja darion, di bagas joro naksoni, di bagas tabi melalui live streaming. Guarni minggu ta sedarion ima minggu letari namar lapatan marlas niroha di bagasan Tuhan. Adorak suta buka par minggota martang yang nahom hita di bagasan rohata sudi. Amin. Mari demehita siap buku de nomor 125 ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tod di perbadia nat mo palangi do tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap do Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudihamu, ale akan holong roha di ibana, marlas ni roha situtuma rap dohot ibana sudihamu, ale akan marsak roka mida ibana nasailaun las dorohaku di akan nama doktuau beta hita manopot bagas ni jahuba. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu padumuhon jolma do debata, hupuji kami guarmi, jala hudok kami moleate tuho, ala ni salhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami, sedungani mahami marhite-hite asini roham, asa pikir kami toktong na hati naunmu dohot hama matemi. Asa warsakon kami dosa nami. Jala asa tubuh di kami hapor siaw na sitong. Jala asa maroha haholongan kami huhut madok molyate tuho. Asa olo kami manghuton horo di kamatian. Ali Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salhut kuria. Naung tinobusmu marhite mudarmu nabadiai, olat nyon rodi saliling nililing na. Amen. Hudul mamu. Mari dehita siap
Meredehita sia buku de nomor 754 ayat sada. Goklas ni rohado dingoluko goklas ni rohado dingoluko totong di rohako mauliate goklas ni roha maringan holomi Tuhan dia mauliate goklas ni roha maringan holomi Tuhan dia. Tangyon hamuma patik ni debata, imasian patik pau patod doh lapatanna, songonom mahatana. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinonomari maulahamu nasa siulonmu, alayang gua ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dan jadi ho mangula anggun nasadari, manang anakmu pe, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dinonom ari do ditoppa di batang, langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papidohoni, di bahan ido ubahen na di pas-pasu di bata Jahoba, ari parediana na jala di parbadiai. Dia do lapatan i odo. Ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak tuis rohatta diajar nasian hata ni debata, ikut badiado hata ni debata di rohatta, jali koringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong rak mangidugugo mahita tutuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulaon na hobar tu patikmi. Amen. Marade mahita sa buku de nomor 770 ayat 3-4. Mahita jongjong. Tato poti madusata tujulon di bata martangiang mahita. Ale Tuhan di bata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo di bata parguguna suatu dosan, sitopa na sanadong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akan nahula kami markite sian pangalasion nami,
di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, naksian pakateon nami nasoture, roh di pangalawan nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamas itu tudo roh na hukum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sosol bagi do kami nuaing alani asi maroham di kami ale debata nami perdingan bahasa jala parasi roka doko alani anak kaholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesa ma dosa nami saluhutna jala suruh mato diperbadiai turohan nami be asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe saat hami Tuhan nguluan na sorasuda na pinar bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tangion namu mabaga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songon i. Nahudul lisiamun di habang sani hatong ngamon di banua gijang. Di bahini tarbain ibana do panguluhor ro di ujungna akan nama sadok ro tu ibana tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do imana toktong asa di tangihkon nasida hasangapon ma di bata na digijang. Amin. Udul mamu. Mari demaita saya buku de nomor opera 17 ayat sada. Aluahom nanaing takuponmu atom radenang diho hatuahom siala sononmu atom bernido di tahun Tuhanmu pasai hondo samsa sude tumpunang paujat ibana saja kon pakop-kop nai. Hata di debata turpuk epistel di Miguta sadarion, imanatar surat di Lukas 15 ayat sada 1 pitu, tajahama marsikat soring. Dungi di pasol hot torop akka si jalobeo dohot si pardusa dirina tu ibana, laho tu mangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat, ia hatana sida. Dijak konodo akka pardosa pola sapanganon ibana dohot nasida. Gabe dihatahon ibana ma upama on tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100. Anggo tardepar sada siani. Naso tuminggalhon nasias 10 siai di ladang. Lao mangulului naso taridai. Pai maju paksa.
Yedung dapotsa, dia pehon matu abarana sia las di rohana. Jadi dung sahat ibana tu jabuna, di papungu ma ale-alena dohot hobbar hudulna, idok ma tu nasida, marlas ni roha mahamu rap dohot au, ala jupang au biru-biruku naung magoi. Hudok matu hamu, sumat tu sido gumudang las ni rohani benua gijang mida si perdosa sahala. Naolo paubahor rohana, asamida si palua si partigor, nasopola paubahon rohana sida. Ido sahatna, martua mana tumangion hata ni debata, nau peopsa. Amin. Mari demahita saya buka di nomor 202 ayat 4-5. Rimma hita jongjong. Tahadidakko maha porsiao tai, songonan hadidakko nidong atas saha porsiao disadok portibion, rak mahita mandok, au porsia di depan jahuba, idu ama parguguna suatu dosan, natu mo palangi dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak depan jahuba na sasedai, iman itu buon ni si Maria, nagabegabean si Anton di perbadia, andorak suabuhan, idu tu hatta, na tumaon na birnit di panghuman ni Silatus, na may tarpajal do ibana di haup nur silang, na tuat tu benua turu dung ditanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgulau hudul tu siamu debat jahuba, amanai parguguna suatu dosani, di simai bana pay mamulak sugut tanoon, manguhumi halak na mangulu do namate, au porsia ditod di perbadia, jaladok sada Huria atau panikala Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sugut daging dihalak nang mate, dohot dianguluan naso rasuda. Amin. Tabigi matikting di huriata di bagasan nasa minggon. Dikting di Huriata Minggu tanggal 27 Maret 2022. Na parjolo, guarni minggu sadarion ima minggu letare dohot topik marlas ni roha di bagasan Tuhan. Na paduaon pangapulion di hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul 10 WIB
WIB, di Patupa Huriata do acara pangapulion tu keluarga Nyonya Tiurlan Tobing Boru Tauruk Nahinan, sian sektor Marsada. Maringanan di Serbaguna A, dohot Marhite Zum. Pinangido tu sude ruas asamandohoti ulauni, tarlumobi tu ruas ni sektor Marsada. Patoluon, mutasi pandita. Sadarion Minggu tanggal 27 Maret 2022, Inang Pendeta Bintang Marnala Siregar diojakon gabe uluan di HKBP Pamulang Resort Ciputat. Sialani Borhat do Pandita, seksi Paropuan dohot Parhalado, mandohoti ulauni. Jala di hari Minggu naro tanggal 3 April 2022, di Patupa do acara Paborhaton Pendeta Bintang Marnala Siregar gabe uluan di HKBP Pamulang Resort Ciputat, dohot paujakon Pendeta Luhut Simbolon gabe pandita fungsional di HKBP Kebayoran Baru. Acara Paborhaton dohot paujakon di Patupa di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 WIB. Mardomitusi Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10 WIB, gabe pukul 10.30 WIB. Acara ramah tamah di Patupa pukul 10.30 WIB, maringanan di Serbaguna A. Jala pasahat pelean tujolo dohita, songo tanda holong ni rohata, di Pakobasion ni Inang Pendeta Bintang Marnala Siregar. Pelean boy mata pasahat marhite rekening gereja dohot manambahon angka 500 di pudi. Contoh Rp20.500. Paupaton Dewan Koinonia Sada Seksi Remaja Sadarion Minggu tanggal 27 Maret 2022, Ima Witalk Remaja Napa Limahon tu ianak kota horong remaja. Pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi aka ianak kota remaja laho mandohoti Witalkon. Jadwal boima tajaha di tikting digital. Napa duahon seksi Paropuan di hari Rabu tanggal 30 Maret 2022 pukul 10.30 WIB di Patupa seksi Paropuan do webinar Ima Marhite Zoom. Dohot pembicara Pendeta Dr. Beni Sinaga. Pinangido tu sude anggota seksi Paropuan asa mandohoti ulauni. Sermon Inahana di hari Selasa tanggal 20 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa do Sermon Inahana HKBP Kebayoran Baru. Maringanan di Serbaguna A dohot Marhite Zoom. Pinangido tu sude anggota Inahana asa mandohoti sermoni. Palimahon Dewan Marturia seksi Pekabaran Injil. Sada di hari Sabtu tanggal 2 April 2022 pukul 15.30 sahatro di pukul 10 walu WIB naing Patupaon ni seksi Pekabaran Injil do webinar manang seminar secara online dohot tatap muka. Pembicara Pendeta Liston Butar-Butar STH MA, Pendeta STP Sihaan MBA, dohot tema semua orang percaya terpanggil menjadi pemberita Injil. Dohot Evangelis Nyonya Ita Daulay Boru Sianturi, tema pembekalan dan kelengkapan pemberita Injil. 2. Di hari Senin tanggal 4 April 2022 pukul 30 satro di 10 WIB di Patupa seksi Pekabaran Injil do ibadah kunjungan kasih tu penjara Cipinang secara online dohot tatap muka. Maringanan di Lapas Narkotik Cipinang. Jumlah ni peserta penghuni lapas
150 orang. Dohot pelayanan firman Pandita ni HKBP Kebayoran Baru. Napaonopon partangyangan sektor. Mardomu tu perpisahan tu inang pendeta bintang Marnala Siregar nagabe uluan di HKBP Pamulang Resort Ciputat. Sialani di patupa do acara perpisahan doat keluarga inang pendeta bintang Marnala Siregar ima. Sada di hari Senin tanggal 28 Maret 2022 pukul 10 sia WIB di partangyangan sektor Godung. Nama jabui keluarga Richard Sihite Boru Limbong. Maringanan di Serbaguna A dohot marhite Zoom. Nani uluhon ni pendeta bintang Marnala Siregar. 2 di hari Selasa tanggal 20 sia Maret 2022 pukul 10 walu WIB di partangyangan sektor Satahi. Nama jabui keluarga Rudolf Supratman Sinaga Eli Boru Situmorang. Maringanan di perumahan Yasis Hills Jalan Benda atas Kafling Walu Jeruk Purut dohot marhite media Zoom. Nani uluhon ni pendeta bintang Marnala Siregar. Pinangido tusu deruas asaman dohoti partangyangan di ganup sektor Nabe. Papi Tuhon Varia Paskah. Di hari Rabu tanggal 30 Maret 2022 tapatupado partangyangan manomu-nomu tu Jumat Agung. Maringanan di gereja dohot marhite live streaming masuk pukul 10 sia WIB. Pawaluon pelean papungu pelean. Domus tu situasi pandemi naung turun alani mulai minggu naro tanggal 3 April 2022 papungu pelean sada A, sada B di inganan tabe, marhite kantong pelean, na di padalan Andorang Sojamita. Pelean Paskah di hari Minggu tanggal 10 dohot 17 April 2022, patu pautado papungu pelean Paskah khusus marhite amplop manang langsung tur kening panitia Paskah. Boi mata jaha di warta digital naung di pasat situa sektor. Pasiaon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubu manang marbagas di tanggal 27 Maret sahat tu tanggal 2 April 2022. Saya tuhata nama masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata na so tarsurat dope guarna di titing na ulang tahun ni di Paboa matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Pasapuluan akka tikting naso ni jahon hombar tu tikting cetak sadirion dengan mata jaha. Songoni ma sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot be ma manang yakoni tu jolo ni tu hatta. Tapuji maduhata marede mahita sia buku ede nomor 710 ayat sada. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhut na. Damang dainang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Pinuji matuhani na paluasok kita marparsauran di minggu letare sadarion.
Jala ala odo parjupangata di minggu manogot di huriata HKBP Kebayoran Baruon asa songon nanidok ni alak batak jolo tinitip sanggar lahom mabahen huru-huruan jolo sinukun marga asa binoto da partuturan asa hupata daw kami madiri nami yahami padita badia hutagalung dainang pangitubu boru siregar nahualap dang daw tongdo muse kembali ke laptop narupani apala boru tulaku kadung do tongdo boru siregar di bahasa-bahasa tuhatta tuhami sada dana bawa marumur 2 bulan dope alan itu dang boy rap do titan waing bibakasa tikion alanya ka menjaga protokol kesehatan do akalana asing inganan pakobasyon namin waing di kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta anggo hutani na tua-tuai maringanan di Tarutung. Songoni mara partina da singkat di hita, las marohata majakon hata ni debata barita nauli si hangulu honotta. Di minggu letar minggu las niroha sadarion imana tersurat di pesalmen biddu 32 mamukasian ayat ualu sahatrodi ayat 10 sada. Songonon madirok hatana hujahama di tonga-tongata. Huparrohai jala hupodai peho taringo tu dalan si dalanammu huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku unang tung songon hoda hamu manang songon halode na somarroha dangolo dumonok tuho da pinatuduk ni kokkang tung naladdo parniahapan ni parjahat alai manangise na marhaposa tu Jahoba haliak kononna tusi asiniroha marlas niroha mahamu mida Jahoba jala marolopolo mahamu alea kapartigor jala maredde masude hamu akka parsihohot marroha ima sahana amakana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus minggu sadarion ima minggu na parpudi di bulan Maret jala molo taparroha do di almanak molo kita marna punahon almanak ni Kuriat HKBP adong do tema besar nagabe tema bulanan di bulan Mareton ima nanidok na disi tema bulanan na debatado na paluaho kita ima tema besar ni bulan Maret 2022 di almanak ni Kuriat HKBP debatado na paluaho kita borhat sian tema besar ima tadalani maganu minggu pertama sahat tuna minggu paopaton sadarion debatado na paluaho kita di minggu na parjolo di bulan Maret di suarahom matuhita ala debatado na paluaho kita di paing odusi maluado ganup na majow gowarni Tuhani asa naktar sirak kapete mabulanani siyan akka jamita ganup minggu na tadalani di ganup minggu di bulan Mareton maluado ganup na majogo warni Tuhani di suarahom may di minggu info kafit na marlapatan jawon na maaw jadi alusak kumaybana di na jow akan na porseyay tu debata di alusi debatado jow nai jala taruli manasida di akka hauluan na pinatupan ni debata ido ben na didok maluado ganup na majow gowarni Tuhani di minggu padua hon di borhati mamusehita do tema minggu nama do marguru tulomoni rohani debata asa zolma na pinaluan ni debata ngoluna akan na pinatupana si hobasana di tonga-tonga ni ngoluna ima ikon hobbar may tulomoni rohani debata dang tulomoni rohani dagingna dang tulomoni rohani hagiokna alai lomoni rohani debata do berserah kepada rencana Tuhan. Jala di minggu na patalukon ima minggu na salpu di suarahom mamuse ala debatado na paluaw kita unang marisuang haluaw na pinatupan ni debata totu ikon marhamubaw ni roha mahita unang tuhamagua kita jala jolma na marhamubaw ni roha daksay holan kembali tu titik nol artinya mau tado rupani orang-orang yang berbuat dosa itu adalah di angka negatif. Kalau misalnya kita berbicara dari sudut matematika, maka kembali orang-orang yang bertobat itu maka dia kembali ke titik nol. Tapi orang percaya tidak boleh berhenti hanya di titik nol, tapi harus melangkah lagi sampai ke titik plus patuduhon
parbue ni pertobatan na pinatupana di tonga-tonga ni ngoluna. Jadi tidak berhenti kepada titik nol, tapi berbuah lagi, menghasilkan buah. Unang marisuang ngulu taon songon hawara na somar parbuei. Si bolok konoton namai, si tabaon namai ni na Tuhan Yesus marhite-hite upama di minggu na salto. Jala di minggu na paupatonon, debatado na paluaw kita, alani di Jow matuhita, di araw mahita asa, marlas ni roha mahita di bagasan ibana. Ala debatado na paluaw kita to tujow gabi marlas ni roha mahita di tonga-tonga ni nguluton, ala ibana do na paluaw kita na patupahon hasisan ni dosa duhita, lumobi soon na niadopan ni parpesalmen di tonga-tonga ni turpukon. Ala ni hamunak ka na hinaholongan, asa tung lamsikop las ni rohai. Ahama si patupauta, ahama si ulahonota. Marhite-hite turpuk jamita sa darion, na parjolo di suarahot tuhita. Radema hita, di parrohai, jala di podai debata, taringot tudalan si dalanatta. Asa si kop las ni rohai, taauho di tonga-tonga ni nguluta, ikonadong madihita haradeon ni roha, di parrohai, jala di podai debata, taringot tu dalan si dalanatta. Upasan ni halak bata madok tinalik bulung si hupi pinarsaong bulung siala. Unang sumolsol di pudi ay dada si paingot na suada. Marmutik maingiringgir marparbue matada-tada. Manat mahamu marpikir-pikir. Unang adong manolsoli akka naniulana. Buasa di doksoni. Alahatcik do molotubu panolsolion. Ya, penyesalan itu selalu datang belakangan. Sesal kemudian tiada artinya. Darong lapatan nibe. Alanya macam hacik do molotubu panolsolion. Ai sai ni sol solape, sodong belapatan na. Sodong begunana ngasal pube. Dakkaulah be mamukka siam mulana. Ala dakkea ro panolsolioni di bonani ulaon. Di ujung nado asa jupang akka panolsolion. Di akhirnya kita baru menyesal. Salah do HP nata patupai. Salah do HP nata bahini. Alani amunak kana hinaholongan. Unang gabe manolsoli hita di pudian nyari. Rikok ma matang hita marpikir. Rikok ma hita mangido tutuhani. Tuhan parrohayaw. Ya. Parrohayaw urupiyaw. Bahkan kita ketika dalam menjelang ulang tahun kita selalu berdoa kepada Tuhan, ajarlah kami menghitung hari-hari kami supaya kami beroleh hati yang bijaksana. Saya parrohai mahami mamilangi hari-hari ni ngulu nami. Asa dapat rohan nabi suk kami. Rikot tita marguru marsiajar siad debata. Asa di parrohai jala di podai debata hita. Hobbar tu domo ni rohana, hobbar tu dalan si dalanatta. Asa unang manol soli hita di pudian niari. Alam hiado masa kami moloningo sa barita di tahun 80-an, adong masahalak pengusaha muda. Ini macam pekerja keras di bana, ya. Ngadong posoro pa ibana alay nung ngadong opat grosirna. Jala nung arong manang napiga mobilna. Tanona pe macam bidang. Di sadati kimago madompet na. Alay di tahun 80-an, isi ni dompeti 100.000 rupiah donian. Alai tahun 80 ngatung macam gurakian ni mulai dok 100.000. Mago madompet na, saya marsak may bana, buana madompet to ni narohana. Iba di mana mali surat kabar pengumuman. Kalau ada yang menemukan dompet saya akan berikan 10.000 rupiah hadiahnya ni bana. Isi ni dompeti uang 100.000 rupiah dan surat-surat berharga ni bana. Di sadati Jepang ni salah amama dompeton. Ditaruhom matu jabuna. Nung ditaruh tu jabuna di pasatiba nama di pareso napuna sa dompeton ma isi ni dompeti isi do peheben 100.000 do akka surat-surat na asing. Ale marpikir may bana. Bamolo hulion 10.000 tu amat taon betabu may. Sugari hu bisnis soni ngawoy marlipa gadda mo sa hepeki ni bana. Saya marpikir-pikir may bana. Ujung na rokibana mamuse ay idiyamas na ninna.
tuna jupangan dompeton. Ayadong do mas di do bagasan dompeton, idia mas na ninna. Baraku wot waholani do jupangau ninna na jupangan dompeton. Baraw, idia mas na. Sa ngotot ma pengusaha mo do rupane maddo ikonadong do mas na disi. Ujung na dia luhon ibana matu polisi. Amata na napaulak ko dompet naon. Dung saha ni kantor polisi di patorang ibana masongoni. Dangadong mas na ninna. Jadi dung itak kasih polisi rupani ditibangi man tong didok matu pengusaha muda atong songonom mai. Mulai dok kamu dangadong mas na berarti dang dompet muna hapeon. Alas dompet muna doon upasaha tayo matu amat taon. Imana marna punah dompeton. Baik kamu mau buah-buah muna di surat kabar tambah hamu ma disi tambah emas. Jadi uang 100.000 surat berharga doh emas. Nina polisi rupani itu amat tai pengusaha mudai gawe lastar hatotong may bana. Ipikir ibana maguse. Kasi gabiaw. Holan ala ni 10.000. Gawe malua ma dompeti doh hepeng 100.000 di bagasan na. Gabi na nga rong menod jupangau. Molo hudok da nga rong HP mas isina ay dohono na mabay laporan palsuaw. Tong magabi tu hurungan naw ni narohana. Gabi say manol soli may bana di bagasan rohana. Mago madompe na las mago so tarus na madompeti ala dang boy be mula tu ibana ala ni holi nay rupani gabi malua ma dompeti siya ni bana. Tubo ma panol solion. Say manol soli may bana dinamula kibana siyan kantor polisi. Alani hamuna kana hinaholongan manol soli di ujung na tung suarong be lapatan na. Molo sa itubo panol soli di ujung na baolo magabi mabahit kita lam marsak madala ni ari-ari ni ngulut taon. Songonido nang parpasalmen na jupak kita di biddu 32 on. Tubo do panol solio di bana di ujung na. Manol soli ibana taringo tu hajahaton na pinatupana. Taringot tuha ulaw na pinatupana na sohobar tulo manirohan ni debata. Ay molo tajaha di ayat tol do ayat opat di do disi. Ay saleleng ku hasipon dosakku reung do holi-holiku di bahen anggukku ganupari. Ay say di do ni tangammu duau ariya do borngin. Jadi marsik do mudarku songo di hamamasa ni logoniari. Dia kehilangan ketenangan batinnya karena apa? Dia tidak mau mengakui kesalahannya. Saya di pasipibana di bawah todo salah alai dangol ibana pabotohon hasalan nei tu depata. Alani hamunak kana hinaholongan molo talowas do di parrohai debata hita jalarade hita manangihon podana totu gabetiur marohata. Torang marohata, tiurma nang galata. Tugon na mahita di dalan haluaw, jala sikok malas dirohai. Alani rade mahita di parohai di bata. Rade mahita manangihon jala mangulahon poda na niajarhon ni di bata tu hita. Alana pasti tunadenggad do di togihon di bata hita. Tunadenggad do di arahon di bata hita. Asa unang songon hoda hita, na idok na nakiturpuk taon, ikko jolo di patudu kokkang. Ya? Unang mamar mental hatubak kita. Molo so isiko maddarupani, ba pinasobus dia kaulaw ni. Molo disiko maddani, baru pe taulahon ulaw ni. Molo so ditarik marhiti-hiti tali rupani, dangolo tuduk hodai. Unang masongon ni hita. Allah memberikan kepada kita kebebasan, tapi jangan menjadi kebablasan. Alani naing mahita mardalan hobbar tu dalan lomo ni rohani di bata. Alani aha tugon na dohita tu dalan nadinggan. Gariada di pesalmen 20 tolu molo tajaha di si ditogu ruau di dalan hatigoran alani gowarnai minna. Jalan nang pemerdalan au di rura linggoman ni hamatean dakku habiyari parmaraan hai hodo madonganiau tukotmu dohot batahim mangapuliau. Iman na papua sorohan ni parpesalmen. Alani sikok malas ni rohatta molo radehita di parohai jala radehita mangului poda ni debata taring utudalan si dalanata.
Napadua ho nahamuna kana hinaholongan posma rohatta iring-iringon na dohita dohot pamereng ni matana. Nakaning haradeon ni roha sonari di papos rohatta iring-iringon na dohita dohot pamereng ni matana. Jala omma sada pangaramotion ni debata na suhabong kasakita. Omma sada dalam bentuk pangaramotion ni debata. Karena kita bisa saja berkata, na boy dohon rupani perdalanan ni nguluta di partikian sinuaingon, kita ini seperti lilin yang berada di tengah-tengah badai. Ya. Sipatan yang mitop na mangulut tau. Ala niya panosa ni namasa di tengah-tengah ni nguluta. Kita ini seperti lilin di tengah-tengah badai. Dan kita ini seperti sebuah kapal yang diombang-ambingkan di tengah laut yang bergelora. Dalam kondisi songonima, perngulutan waing. Ada kekhawatiran, ada kecemasan, ada ketakutan. Ana memang macam gelisah dohita. Di nama dalani hari-hari ni ngulutaw lumobi. Pandemi na somarhaujungan odope. Nang pe, nga mulai di suarahor rupani. Kira-kira di bulan September, gabe endemi nama, dang pandemi be din na rupani. Alay tungipe, tong no kemarmanat tita. Dalam mulut tapayuti rupani perdalanan ni corona di gelombang pertama rupani mabiyar bobonosat dohita kawatir dung Jepang rupani kasus pertama lam tabba rupani ya dari gelombang pertama termasuk kelangkaan ni masker dohot hand sanitizer mabiyar mazol makaluar ala dangadong maskerna neng itu hor masker sian harga 20.000 hian sakotak gabe 300.000 sakotak lambora may pikiri ya ikut cuci tangan ikut ringgas paya so tangan na HP hand sanitizer pe maul ni duluan molotong pe Jepang soina margana langka masuk musim itu gelombang kedua ahma musim na langka oksigen ya maradu antri jol membayar gajang-gajang lah mengandung oksigen. Bahkan sangat ujuk masa di rumah sakit pe habis oksigen na. Belambuhana masuk dia kapasien ini yang membutuhkan oksigen. Raga makan masa mabay kita. Kaya besay bobonosan madalani ari-ari ngulut taon. Masuk mamusay di masa ni gelombang ketiga si Omikronon. Mamusay na langka. Dangarok kadumuan na to kesehatan. Alay, man na langka di gelombang ketigaon, minyak goreng. Mabagay memarsak akka ina rupani. Menjadi buana mamangalop pa di jebu. Ya. Hamuna kana hinaholongan akan hisongorima na mabagay memarsak kita kuwatir cemas. Madalani hari-hari ngulut taon. Gabi saya ganggu marohatta. Tapi mula saya ganggu rohatta. Mula saya masuk kecemasan kekhawatiran yang berlebihan. Menabay sahih duit kita. Ya. Itu sebabnya Yesus berkata, siapakah di antara kamu yang karena rasa khawatirnya dapat menambahkan satu hasta saja ke dalam jalan hidupnya. Aso nagabi tabba ari-ari ni nguluta mo sa ilang marsak kita galis bobonosan khawatir kita di tengah-tengah ni nguluta. Alay marhite hite hata ni tuhata di sadarion di paingot tuhita di sunggul hot tuhita pos marohata iring-iringon na dohita doho pamereng ni matata. Dalam dipasik kok muse di Pesalmen 120 sada ayat pitu di dok muse disi sai jagaon ni Jehovah do hosian nasa permaraan sai jagaon na do todim dakolan daging taod dijaga debata ada do nang todita dijaga Tuhani jagaon ni Jehovah do hosian nasa permaraan sai jagaon na do todim di dok muse di ayat tolu dang tagamon loasonna tarsulad di pakmu dang tagamon nok mata ni si jagaho. Aleboha dapat ditanami. Ay hola na tartuk-tuk do iba di dalanon. Taingok ma. Dia nidok na muse. Apabila dia jatuh. Tidak sampai tergeletak. Karena Tuhan menopang. Allah selalu menjaga kita. Menopang kita dalam perjalanan kehidupan kita. Jala didok dang tagamon nok mata ni si jagaho ahalapatan na pangiring-iringan na doho pamereng ni mata na
maceta kasdo maradopon ngulu taon. Tung songo dia pe parnia hapa munuain, tung songo dia pe borak ni si taonommu di bagasan tikion, dang di pasobu de bataho di perjalanan ni ngolumi. Pangiring-iringanna doho pamereng ni matana maceta kasdo maradopon ngulu taon. Dang tagamon nok ninna. Penjagamu tidak akan terlelap. Dia tidak pernah tertidur 24 jam dalam sehari. Allah selalu menjagai kita. Ganu pari, ganu tiki, dak keadi paso buhita. Jala tuata Yesus pedinalau manai kibana tuban wagijang di papos doro hatta. Madok. Saina dong anakku rohamu rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Dia selalu menyertai kita. Dang di paso buhita. Alani hamunak kana hinahulongan sadok tunggale pehita. Dang tagamon pasobuon ni debata hita. Edeta buke de nomor 500 sadai majuhot tu hita. Sai diiring-iring Yesus todiki au nagale situtu. Ya. Sai diiring-iring Yesus au nagale situtu. Tunggale pehita. Si pata dakka bilang kita begodang niak kaparuk kilo ni. Ale ing umma pasu-pasu ni debata pe pangaramocon na pe tung suha bilang kita no. Danggu mo dang paruk kilo ni martibakon pasu-pasu ni bata nang tajalo dito ang atongan ni ngulutaw. Sa diiring-iring Jesus au nagale si tutu dito koli dolakaku di parmudu au burju mololo ja au mardalan nang maheu todiki lehonon na do aik natiyo sian batu mamaki. Dari tempat yang mungkin tidak akan keluar pun mata air, tapi Allah mampu berbuat itu kepada kita. Dari ketidakmustahilan dari segala kemustahilan di tengah-tengah dunia ini, bagi Allah itu tidak ada yang mustahil. Semua mampu Dia lakukan untuk menjaga kita, menunjukkan penyertaannya dalam perjalanan kehidupan kita. Alani iman napa posorohatta, babua jagaonna jala diiring-iring rohita. Isi hurua na paluahon bangsa Israel siyan parhato ba na Misir. Da debatado. Kaya ko kita mapardalanan siyan Misir menuju tanah Kanaan. 30 tahun na sida mardalad di si. Suarong na sida sumangula so karejo na sida di si alay. Mangat do na sida. Dakya male na sida. Di sariho debatado ngulu na sida. Isi hurua na mabahini debata. Debata na paluaho bangsa Israel hati-hai ido debata na mga ramoti pardalanan ni ngulut tasahat roditikion ng tuwak kaari na mangihut ibana na mangiring-iring bangso na di pada narobi ibana do nang na mangiring-iring nguluta di partikianon ng tuwak kaari na nangro alani unang begang guruhat tadi si asa mo lotong petaida di garejaon gudang do CCTV. Namun ingat CCTV masih belum bisa menjangkau semuanya. Masih ada titik-titik buta yang tidak bisa dijangkau. Tapi mata Tuhan mampu menjangkau seantero kehidupan kita. Tumanang tu dia pe hita mangalakka. Di ida de batado hita. Dijagai jala diramoti. Napatuluhon. Haduam manapatuluhonon. Naduai pe ngahebati molubui tahanguluhon. Haduam mamusita pagajang napatuluhoni. Alani mula mahita tu naduai nakani. Kesediaan mendengarkan nasihat dari Tuhan, haradiota nakaning, manangihon podana, dohot pos nirohatta, keyakinan kita. Kesediaan, keyakinan kita. Ido patubu las niroha dihita, mengadopi ragam namasa, dito ang atongan ni ngoluon. Lumobi marningot pakkokopan ni Tuhatta Yesus Kristus. Naso tanggung hacina, naniayanay. Dalan na doy paluaho kita kajolma pardosaon. Alani kurang do pelas ni rohata di si di pabahenan ni Tuhani, di pakokopon ni Tuhani. Alani marulopolo jala marlas ni roha mahita. Dada ala dao kasahit si taonon. Alai diragam niak kanamasa na tadopi di tonga-tonga ni ngoluon. Dijaga, di parmudu, jala diiring-iring debatado hita. Batin kita pun akan lebih tenang ketika kita benar-benar mempercayakan diri kita sepenuhnya ke dalam tangan pengasihan Tuhan, dan hidup kita pun akan dilimpahi dengan sukacita yang luar biasa di dalam Tuhan.
Karena itu saudara-saudara, jika Tuhan menuntun kita ke suatu tempat, Dia pasti akan menjaga dan memelihara hidup kita sepanjang kita berjalan ke sana maupun setelah kita berada di sana. Tuhan yang menyertai. Karena itu berserahlah kepada Tuhan. Karena berserah kepada Tuhan memang bisa saja menimbulkan ketidaknyamanan di tengah-tengah kehidupan kita. Dan mungkin kita bisa merasakan ketakutan pada awalnya. Namun jika kita berserah kepada Tuhan, perlahan tapi pasti kita akan menyadari bahwa jalan-jalan Tuhan jauh lebih baik dari jalan dan pemikiran kita sendiri. Alani di bagasa Tuhani mahita marlasiroha, di bagasa Tuhani mahita marulupuluk, rade mahita manangihon suarana, rade mahita manangihon podana, jala pos marohata, sai jagaw na do totdita. Amin, martanya kita. Pinuji maho Tuhan, napatupahon haluaw di hami. Diragam niya kan amasa, dan wadupi hami, na mabahit si patagale hami, bobonosan, go biar, marsak, mahiu, jalap na deba, pola sahat tu na madili. Ale mauliati madiho Tuhan, marsaringar hatam paposor rohanami. Dinarade hami manangihon ko, manangihon podam, jala pos rohanami di pajagaum, di pangiring-iringam, di pamereng ni matam dopak kami. Daktagamu kape ganggu berohanami di sini. Daktagamun tak tuk behami. Tak pola beke betinggak kami. Alai dipakai ke hodo hami. Ala saya dipatudu hokodo. Pangaramotiomu di dangi doho to dinami. Doho panugonogomo di ganup perdalanan ninggulu nami. Diragam ni sudeak kasih hobasan nami petu Tuhan urupi mahami. Pasu-pasu mahatami Tuhan. Sahuhanguluh kami. 2 poin besar di parminggon nami sedarion. Lahomanggo hilas ni rohanami. Di bulan Maret madalani minggu di bulan Mareton. Obbatu suara ni tema bulan ini debatana baluah kami. Asai matoktong hupeok kami. Takkia di pasubuhu kami. Alai horo debata na baluah kami marhiti-hiti ragam dalam sipatu pamuni kami. Lumobi ma marhiti-hiti pakokopon ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Alani hupangokopo kami mangulu namion tu bagasan tanganmu oleh Tuhan. Jagai mahami toktong urupi kami dinagale kami, urupi kami mangulaon akka ulaw na marguna. Sabtok bonana ng ujungna homa na mamasu-masu asa majadi marparbu oleh Tuhan. Gabi pasu-pasu ngulu namion tu na humalia kami di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu mahuriam HKBP kebayoran baruon na niuluhon niya ka naposom kapadita songonyi na nga kaparhalado dehon sa dani roha saluhon na Tuhan at totong ibagasan hazadaw ni rohay rap sude tudulok tuturua patupahon pakobasyon na muri di tonga-tonga ni huriam pataridaw huriam HKBP na gayo sibuan pasu-pasu sibola si roha di tonga-tonga ni Portibion. Dia karuas mo na marsahit urupi na sida. Unang luas na sida madili alay paggogoy na sida le Tuhan. O man napahisarukan na sida. Dangadong na sotar patupaho ale Tuhan. Tangan mo na labok. Diyan na nagkukuasoy mamadsama pamatang ni na sida. Ang sumuang guguna le Tuhan. Hipas na sida. Marulopolop ng tondina. At sa molotong peleleng di jawang na sida hamamalum siyan parsahito ni. Urupi na sida. Sa toktong torang roha na pikiran na. Alaganup sakit marasing bedo. Proses percepatan penyembuhannya. Alay positudo roha nami nang pe marsahit nang pegale pamatang nami alay toktong doho satia madongawi jala maniroi ngulu namion. Atong hupasahat tami ma ngulu namion tuho bagasan Kristus Yesus ajare mahami mangulahon lo mangiroham. Amin. Tapasahat ma peleata marede mahita.
menang holong rai, laleleng di ngolumi las rohan. Las rohan, mahadongaton Yesusi las rohan. Marsinandang madiho, bitang pakirimoni, mardongaton Yesusi las rohan. Molo Yesus dongami las rohan, Yesusi pangurupin las rohan. Hot hapor seaon mi, dohot pos mi rohami, mardongaton Yesusi las rohan. Las rohan, las rohan, mahadongaton Yesusi las rohan. Marsinandang madiho, bitang pakirimoni, mardongaton Yesusi las rohan. Tatangnya koma peleata, martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo hararoan ni salhut silehon-lehon na dinggan doho nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa huparhasya kami peleanon pati buluhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleyama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malo menyeroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho, dona puna harajaon, doho tagon, kodi hasang apon, saleleng nile. Calo hamuma pasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tu toddim. Amen.
Atas nama Parhalado Huria HKBP Kebayoran Baru Pasahaton Tuhamuna Amanami Inanami Ruasni Huria na Maddohoti Parsaoran Parmingguon di Bagas Joroon Songoninang Amanami Inanami Ruasni Huria na Maddohoti Parmingguon Markiti Hite live streaming Upasatay matuhamuna saluhuna selamat hari Minggu madihita di pasu-pasu tuhat tamahita di ganuk perdalanan ni nguluta. Oras